שלום עליכם. היינט וועלן מיר רעדן וועגן דעם באקאנטסטן בדחן אין דער אידישער פאלקס-קונסט, אליקום צונזער. ער איז געבוירן געווארן דעם 28 אקטאבער 1840 אין ווילנע, אין א יחוס'דיגער אבער פארארעמטער משפחה. די נויט האט שוין באגלייט זיין גאנצע קינדשאפט און די יוגנט. ער בייט פרנסות, ווערט פארכאפט פון די כאפערס פון רעקרוטן. ווי עס טרעפט זיך אבער נישט זעלטן ביי א שאפערישער נאטור, האבן די אלע שוועריגקייטן און וואנדערונגען געגעבן אן אימפולס פאר זיין טאלאנט זיך צו אנטפלעקן ווי א זינגער און פארפאסער פון לידער. אין 1861 האט צונזער זיך באזעצט אין ווילנע און געווארן א פראפעסיאנעלער בדחן. אין א יאר ארום איז ארויס זיין ערשטע לידער-זאמלונג שירים חדשים, וואס האט אסאך בייגעטראגן צו זיין פאפולאריטעט. מען פלעגט אים פארבעטן אויף די סאמע רייכסטע חתונות. אין 1871 האט געטראפן א גרויסער אומגליק. בעת א כאלערע זענען במשך פון דריי טעג געשטארבן אלע זיינע פיר קינדער. אויף דער עצה פון ר' ישראל סאלאנטער האט ער זיך אריבערגעצויגן קיין מינסק. אין מינסק ווערט זיין הויז א קולטורעלער צענטער פאר די ארטיגע משכילים אין חיבת ציון. צו יענער צייט געהערט זיין באקאנט ליד די סאכע, ווי א רוף זיך צו נעמען באארבעטן די אייגענע ערד, ווי אויך די לידער צו אונזער פאטערלאנד, יהודה'סקע, א כנסת כלה, און אנדערע. אין 1889 פארבעט מען צונזערן אויפצוטרעטן אין אמעריקע, וואס ווערט זיין היים ביזן לעצטן טאג פונעם לעבן. אליקום צונזער איז געשטארבן אין 1913. משה לייב האלפערן האט אין זיין טרויער ליד אויף צונזער'ס פרישן קבר געשריבן, דאס קליינע ליד וואס דו האסט אנגעצונדן גליט, עס לעבט און קלינגט אין אונז דיין נישט דערזונגען ליד.